Khapangni takhuk tai bukhuk chong, chwng obo haino thanai sal kisa swkango Agartala ni simi Delhi jora je himwi pedal yatra je thangnai bekti Sulamandai Porinpur ni Rajesh, borom gwnang Rajesh candidate bai no bo tabuk door to door camping khlai tongmani bwskangni chongmari o, ADC chongmari o bataimani hai khe ba kwplai khlainani bagwi Rajesh Debbarma no obo hai kheno phan thonjak borom gwnang ko yang naisigradi borom gwnang bini bumung to norok baksa saimano saimaya na, haiphano sinimung bisingtwi lukurokno kisa sai khwna. Puilano chini Nokbar TV no paiphlaiya hambai o jorani bagwi. Hwnkhe nwng to khoroksa tabuk candidate Rajesh Debbarma Mandai Porinpur ni, bo bai je door to door camping khlai tongmani bisingtwi, mane bo naharmungno naharwi nwng camping khlai kha, mane abo nini bwkhani kokrokno kisa lukurokno share khai rwdi. Actually, ang puila swkang BJP bai aswk involve kwrwi, phiya ba jephuru ang Delhi yatra hin thangmani yagulo Tipra Mothani borokni ideology, boni political ideology bai je ani bwkhani ang je muchungmani ideology, omo ang kisa phano milijakliya wngwi thangkha, khapijakliya wngwi thangkha. Haini bagwi ang Delhi yatrani kiphil phaimani yagulo ang mojburi wngwi thangkha ki ang BJP o ang joining khlaigani bagwi. Nwng khe Agartala ni simi bwswk jora thangkha, ekdom thukno do thangkha Delhi jora? Ang hathai kotor ni simi ekdom thukno thangkha. Thukno na? Yes. Hwnkhe bomo hai abo ereng ereng wngwi thangkha, thokai wngwi thangkha, abo kisa lukurokno. Thokai matlab omono ki je chini public rokno je kha twi luwi, kha swrang rwui, borok kwbangma kuthuk rwmani hai, borokni kuno obotwi activities samung kaham nukjakliya. Haini bagwino ang tini ani kha swrangni bagwino oro phaikhe ang tini chini takhuk candidate da Rajesh bai ang tini hathi barsa jora twi camping o ang gurigwi tongkha. Tei tini chini Hodrai amchaini bisingtwi or jaga 13, 10 family, yang saka o char family. Norok nugwi mano, ekdom oro borok kwbangma no tongo. Oro chini candidate bo tongo. Hinkhe chwng omo wngkha Hodrai elaka. Or jaga chwng BJP ni hamkhrai no chwng hor hai chwng sarogwi rinai. Tei o amchoigo, o amchoini je BJP ni against wngwi je tongnai rokno, borokno chwng je Tipra Motha hwnwi tongnai rokno chwng hamjakma bai, hamjakma bai, maya khlaima bai khlaiwi chwng bono mojbur khlainai ki BJP ko joining khlaigani bagwi chwng bono mojburi khlainai BJP ni hamjakmani bisingtwi. Tei chini candidate, chini takhuk da Rajesh, 100 ni bising 100% all over Tripura hani sai, jotoni sai vote kwbang kuk khlaigwi chini Sulabh Mandai Porinpur o bo 100% manai manai abo ani ekdom sure ani guarantee. Khe nwng tabuk candidate Rajesh Debbarma ni logi o tongwi nini mane bomo hai safety man da wngno mane bobo hai nini ukulukni mane uansukmani ta bobo hai rok? Na, ang to kunu BJP ko joining kisa Delhi ni kokma khorsa bisinai. Ang Delhi thangmani kuno dino ang ani self individually ani kaham tongthok jathok eba khe political mileage eba khe rang puisa ni bagwi ang thangya, only for Tiprasa. Tiprasa. Sa wngwi se ang sakno sacrifice khlaigwi tei sakno ang yapharo. Tei secondly, je chini tabok bo ang BJP go tabok ang joining khlaigwi bo 100% ang jephuru, 100% ang jephuru Tipra Motha ni wngwi Delhi thangphuru ang sak mangno yapharwi thangmani hai o BJP go bo ang sak mangno yapharwi ekdom kha khuk bai khlaigwino ang samung khlaigani bagwi ang ekdom ang ready. O jora rok khe chobani bagwi je Delhi o thang tongmani thwikhe thwikhe haino jan rwi thangmani to na? Ekdom, success wngya. Ekdom ang ani lama lama kwnwi kwcharo phano kwlaiwi ang thwigwi thangthok hwnwi no ang uansuk ekdom sacrifice, matlab ekdom sacrifice A to Z. Kuno tei ani thani langma kwrwi wnglangthok hwnwi ang uansuk thangmani. Wow, belai khe uanama singcha. Rangchakni takhuk tei bukhuk chong norok khwnai mankha na, obo haino Tiprasa rokno thansa khlainani bisingtwi yapiri je barok thangmani je Agartala ni simi Delhi jora je thang tongmani, o mokolni mwktwi, o yathek chamani bini phol bwthai, bwthai maya hwnwi sai khwna rwkha. Bwthai chaliya. Je phol khlaimani bwthai aboni ma chaliya. Hwnkhe obo hai kheno srai srai mangpili kasai phaikha chini takhuk khoroksa, obo haino tabuk BJP o thangwi chini borom gwnang Rajesh Debbarma bai bo kwthaui phan thonlaiwi bini bwkhani kokrokno joto lukurokno share khlainani, hai khe ba joto Tiprasarokno thansa khlaiwi bomo hai khe Tiprasarokno thansa khlai maya, unukti khlai maya hwnwi bo phan thonjak. Hwnkhe last o ang nono swngmung thanai, hwnkhe nwng khoroksa obo hai sengkrak wngwi yakarwi phaimani yagulo tamni bagwi phainani nangkha? Abo kisa sai khna. Ang puilao sakha, ang jephuru phujigo thangphuru yaku yak kaham, physical kaham khlaiwi thangma hai, ang haino hai tei waisa o yaku yak kaham bebak ani full body ang mabugwi phaikha, kiphilwi mankha. Haini bagwino ang tei waisa jatini bagwi sacrifice khlainai, jatini bagwi, dophani bagwi, hamkraini samung bagwi, chini bubagrani nahormung kok samungni bisingtwi ang bebak tei waisa ani sakno yaphar soknai hwnwino ang phujini phaigwi ang Mothao ba Delhi yatra ang aphuru twi kheno ang yaphar sogwi thango hai se. Hwnkhe oro bo ang abo twi kheno ang yapharwi samung khlainai. Omswk bwkha jan rwui samung khainai jeta nwng. Haino bwlwi na? Abo twi kheno ang uansugwi thango hai se, ekdom kha rwgwino ang thango hai se. Hwnkhe oro bo ta ang kha rwsogwino samung khlainai. Hwnkhe tabuk to nukjagwi tongkha o bwskangni je ADC chongmari o batainani hwnwi borom gwnang David Murasing bo to Delhi o thangkha do, abo chaliya. Chaliyani phole mane kunu samung chaliya. Tabuk bo candidate wngnani thangwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi. Hwnkhe bini bwkhaktwi le nwng tamo message tongnai, bini mane samung da chano bobo hai nini naharmung? Naidi, pass fail bo ulni bepar. Phiyaba pass wngwi thangwibo, bo pass wngwi thangwibo MDC, EM jekunu wngwibo, je dopharok bono uansukmani, je asamani, I think aswk to bo kunu dino khaima glak hai ma tongo. Tamo hinba joto nuk tongo tabok, Tipra Mothago khoroksa abotwi corruption khai phu, khoroksa abotwi phu yakchu sulnaimang se kwbang. Khoroksa bai khoroksa borokni leader bai leader o. Tei nugwi bo tongo, joto kwbangmano bakhlaiwi phaiwi tongo, bakhlaiwi phaiwi tongo. Hwnkhe hai se already Tipra Motha baijak. Hwnkhe by chance David Murasing bo boni constituency o bo pass wngkhe bo tamo khlaigwi manai ba? Khlai manai, khaimayani proshno chanini. Hwnkhe paithakni kwcharmung obo haino thangsinai. Hwnkhe nini paithakni kwcharmung o bwskangni chongmarini twiwi, hwnkhe tai nini sinimung sai pairwi rwsidi lukurokno. Paithakni kwcharmung obono jotono kwchang kwchang khlaigwi janja muchungmano hamjakmano rwlainai. Tei kunu or jaga walai bulai wngnani kunu phano oro phaigwi sokphaiya ta. Violence rok tang. Violence rok tang nang ta abono. Hambai. Aw, tinini mangpili omswk jora twi wngsitwng, Nokbar News mangpili bwkhaktwi norok nai tongnai rok comment bobo hai tini je nukjaknai norok to sini kwna mangpili ni bisingtwi norok comment ni bisingtwi swngdi, hai khe ba norok swngna muchung kha ang bai bo phone interview twi kwrwng horwi manai. Abo se kok. Hwnkhe tinini yang phaigradi, twrwk twrwk khlaiwi. Aw, yango bo public borokno kok swnglainai. Sakade. Pawan Kumari. Nwng tinini je candidate Rajesh Debbarma manai nwng bobo hai ma tong? Belai khe bwkha tongthol ha. Ekdom. Ani jibono, ani omogo. Belai kheno tongthol ha. Chwng bono vote pass bo khai rohornai. Chwng je nangmani chwng boni thanigo chwng je bwkha khulogwi chwng yapharnai bono. Ekdom support tongo, haino support tongo. 100% na? 100% chwng. Wow, belai kheno hambai. Aw, rangchakni takhuk tei bukhuk chwng yango joto lukurokno kwbangma. Khe yangni baisong okra chakra rok bai bo ang koklam salaini digi thangano. O nana sagra de, nwngla taklaini bisi rogo bobo hai sabo rok hapang rok phaino sok kwplai no khe sagra de. Tamo khe sachwng ba. Swba paino. Ha, ba khe sani ba. Swba paino taklai sao sorkar achukno. Chwng ba, chwng painai hi kha khai tongkho. Sabo chwng? Bumung sadi. BJP. BJP. Chwng painai hi chwng ba. Ani bwkha bo kha khai tong ta. 100%. Nini bumung? Chandra Devi Jamatia. Do, hambai, hambai. Wow. Chwng painai alo. Abo hai kheno chini public reaction ni bisingtwi chwng khwnai mankha. Jotono painai, phainai hinwi sai tongkha. Kwtai chakra no bo swngano. To yang sagari, nana. Nwng se sagari bai. Bai taklaini bisi rogo ADC je chongmari o sabo sorkar rok phaina kisa nini bwkhani. Ani bwkha o le ale BJP phainai kha kago ani sago. Ekdom imang thuyawi da nukha na khe? Thugwi bo nukha, thuyai bo nukha. BJP no phainai tabok ni bwskango. Ekdom 100% na? 100% phainai. Hwnkhe tinini je nong oro je candidate phainai, bobo hai rok borok kaham da wngno, bobo hai rok chwla da naithok tamo kisa. Chwla le ta naithok ni bwkha se mamlai ha nang. Bwkha se na. Bwkha se mamlai kaham wngya nang kebo ani phikung ni ungklok ni hingkha ya ta. Joto no no hamjaga se nang. Nini sinimung bumung sadi paran bumung. Ang khe Gorjung ni, ani bumung khe Prem Doni Jomatia. Ang khe oroni booth committee ni bwrwi rokni president. Oh, hai se na? Ekdom support no bwla nang. Ekdom paka. Paka. Aw, belai kheno yang ni chwla rok yang thang bai kha, chwla rok no bo swngna nui ang hai khe. Dara sagre taklani bisi ADC chongmari o. Bo saborok hapang rok phaina bo sorkar rok. Belai khe hambai chini takhuk nini channel no. BJP bono phainai ta ADC to kaham khe chwng joto no salai bo tongo, swbo sigo, hwnkhe 100% phainai ta. Bwswk jora phai tong khna, nuhur da tong khna? Nuhur mani no ulei 100% hwnkhe. Nuhur si tong khna na? Nuhur se kaham khe bo sama. Ekdom nuhur sogwi tong khna? Waisa ni pakka si bo phaija. Pakka na? Hwnkhe nokni amchaini wngwi kunu develop rok kunu chwng pherang kwrwi lama kwrwi kwbangma mane tabuk to boyosko rok bo bata maya wngwi tongo, bo bo hai unukti rok da khai mano hai khe. Phai khe to ani torof twi to phaila ai khaimagani bata no phaigwi tongnai tongo, jephakhe khlaigani bo bata chini candidate. Hai khe ang khe mankhe sorkar manphi khe khaimanai. Khaimanai ta. Haino bwle na? Hai bwle. Nini sinimung sadi? Samuel Jamatia. Kami khe? Oro nini ang, oro Gorjung ni. Hambai. Hambai. Aw, rangchakni takhuk tai bukhuk chong, chwng obo haino mangpili ni bwkhak tei joto public borok rokno reaction namani bwskangni je ADC chongmari o sabo kwplai wngnai, sabo hapang khanai, abono swngmung norok comment ni bisingtwi swngnani khaidi, comment swinani khlaidi, omo se jora twi wng se thung, joto nai tongnai rokno hambai, khulumkha.